Welcome back to my channel. My name is Ray and we are here to jump into episode 3 of Us the series. So, last episode, or the last couple of episodes really, we just kind of settled into a new series, got to know at least the principal characters, including Pam and Doc, Kawi, and there's another girl. Oh, there's two other girls. The one who's instigating all of this, and then the bartender who just recently hired Doc. But either way, we ended the last episode with Doc giving a little short performance at the bar on her guitar. And then afterwards, Pam decided to go ahead and date Kawi, I think his name is, the brother. And so Doc is like super devastated because they were just starting to connect at the little, therapy session that Doc has at her store. Her and her, co-workers have at the store. But, I guess the plan is more important to Pam right now, at least, than pursuing the connection that she's clearly forming with Doc. So here we are. I'm going to watch at least one episode. I think I might just have to do one today. Because I want to film Whale Store. Because Whale Store also recently dropped. So I'm actually going to do my best to release Us, the series, and Whale Store at the same time on my Patreon and then eventually on YouTube. So I know this series is 12 episodes, two episodes extra, and then Whale Store is 10 episodes. So I'm going to do my best to release them simultaneously so that you guys will get them both at, roughly the same time. Yeah, I'm gonna try. Listen, I have a lot on my plate right now, so if one of them gets behind, I'm so sorry, but I'm gonna do my best to make sure that they go out weekly, okay? But yeah, so but if I do want to do that, then I need to start filming Whale Store right now, so that's what I'm gonna do. All right, so let's get into episode 3 of Us, the series. Let's go. All right. Episode ตั้ง 3, แต่ y'all. ที่พี่แพมกับพี่กวีตกลงคบกันแล้ว It is Kawi. Okay. จู่ๆเขาดันรู้สึกเหงากว่าทุกครั้ง Ooh, how long has it been? She said ever since. Like, it's been a while. I can't imagine more than a couple of weeks. พี่พาแพมมากินข้าวแต่กินที่โรงพยาบาลนะ แต่มันก็ดีแล้วล่ะที่ลงเอยแบบนี้พี่แพมกับพี่กวีเหมาะสมกันฉันได้แต่บอกตัวเองว่าฉันต้องหยุดความรู้สึกนี้สักที Tough to do. Yeah, and then he ended up... Wonder why he ended up breaking up with your girl that we saw. The bartender. Bar owner, really. พี่ขอโทษนะแพม Okay, here ชวนมากิน everywhere, ข้าว as ทั้งที always. พี่พามาได้แค่โรงอาหารของโรงพยาบาล ไม่เป็นไรค่ะแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ขอบคุณนะครับ คุณแฟน พี่พูดแบบนี้ได้ไหม ได้ค่ะ Awkward. The way he is not reading the room, like, she's so... It might just be... He might just be chalking it up to nervousness. น่าจะว่างนะคะ
พี่อยากชวนแพมไปเที่ยวแพมอยากไปเที่ยวที่ไหนไหม Trip เอาแบ trip บนี้ไหมคะ พี่กวีมากินข้าวกับแพมที่บ้าน พี่ไปได้เหรอครับ แพมบอกยายเรื่องพี่กวีแล้วยายอยากเจอพี่กวีค่ะ ได้สิ พี่ก็อยากเจอครอบครัวแพมนะ แล้วพี่กวีล่ะคะ อยากให้แพมไปเจอครอบครัวพี่กวีบ้างไหม No, because they're kind of trash. คือเรื่องครอบครัวพี่ มันพูดยากนะแพม ยากยังไงเหรอคะ บ้านพี่ไม่เหมือนบ้านคนอื่นทั่วไปนะ คุณพ่อกับคุณแม่พี่กวี เป็นคนยังไงเหรอคะ แม่พี่ก็เป็นคนที่จริงจังกับงาน เหมือนกับพี่นี่แหละ แต่ถึงอย่างนั้น แม่พี่ก็เป็นคนใจดีนะ พี่เชื่อว่าแม่พี่กับแพมน่าจะเข้ากันได้ดีแน่ๆแต่พ่อพี่แกเป็นนักวางแผนนะพ่อพี่โดดเด่นเรื่องธุรกิจมาก อย่างโรงพยาบาลนี้เติบโตได้ขนาดนี้ก็เพราะพ่อเลยอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ Has he arranged a suitor รวม for ไปถึงอนาคต both พี่ด้ว his ย children, เหรอคะ specifically for the ดูเหมือน hospitals พี่กวีจะ being กลัวคุณพ่อมากเลยนะคะ ก็จริงครับ พี่เลยนับถือดอกรักไงที่กล้าที่จะต่อต้านพ่อ been able to leave โดย home. ไม่สนใจอะไรเลย แล้วแบบนี้ คุณพ่อพี่กวีจะตัดขาดดอกรักไปตลอดเลยเหรอคะ มันโหดร้ายกับน้องไปไหม พี่ก็คิดอย่างนั้น เลยกล่อมคุณพ่ออยู่ตลอด คุณพ่อพี่กวีจะเกลียดแพมไหมคะ ทำไมแพมคิดแบบนี้ล่ะ แพมก็แค่อยากรู้อะ I ค่ะ mean, you just kind of low key, like, sir, you just kind of low key gave her the scariest description of your father possible outside of him being a murderer. Like, in terms of father-in-laws, this is not looking good for her. Yeah, that's why she thinks that he might hate her. กลัวพี่กวีจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้ว่าแพมคบกับพี่กวีตระกูลพี่กวีมีหน้ามีตาทางสังคม ส่วนตัวแพม Orphan. กลับไม่มีอะไรเลย เรียกได้ว่า ไม่เหมาะกันเลยด้วยซ้ แพมไม่ต้องห่วงนะ พี่จะทำทุกอย่าง ให้ครอบครัวพี่ยอมรับแพมให้ได้ Did he mess up with the last ำแล้วถ้ามัน person ทำ he ให้ was พี่กวี dating, ต้องแตกหั the กกับคุณ girl? พ่อ แบบที่ดอกรักทำเหรอคะ พี่กวีจะกล้าทำไหม That's a lot of pressure. We have been dating for like 3 days. This is a lot to lay on this man. Like less than a week into us dating. But obviously I know that she has a different agenda. Her agenda is about seeing if he'll separate away from his family or, you know, if he'll stick with them despite the fact that obviously something shady is happening at this hospital or with his dad especially, possibly his mom too, and he just has blinders on about the mom, but who knows. พี่ว่า มันคงไม่ถึงขั้นต้องแตกหักกันหรอก แค่อาจจะต้องใช้เวลาสักพัก แต่พี่จะหาทางทำให้พ่อยอมรับในพวกเราสองคนให้ได้นะ อ้าวพี่กวี Yep, there's his ex. นี่มาโรงพยาบาลเป็นอะไรได้ปะครับเนี่ยโอ๊ต มาตรวจสุขภาพประจำปีเฉยๆค่ะ ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ นี่แพมแฟนพี่เองครับ แพมอันนี้โอ๊ตครับ เป็น น้องที่สนิทค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ Yeah, we don't want to say ex in front of the แต่ new ว่าคุณ girlfriend. หน้าคุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกัน ใช่ค่ะ เราเจอกันที่ร้านคุณไงคะ ใช่ที่คุณมากับพี่ๆร้านกาแฟของดอกรักใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวนะนี่
ดอกรักไปทำอะไรร้านโอ๊ตอะครับ อ๋อ ดอกรักเพิ่งเข้าไปทำงานที่ร้านคุณโอ๊ตอะค่ะ นี่น้องไม่ได้เล่าให้พี่กวีฟังหรอคะ ไม่ได้เล่าเลยครับ ดอกรักนี่น้องสาวพี่กวีเหรอคะ ใช่ครับ โลกกลมจังเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่เห็นพี่กวีเคยเล่าให้ฟังเลย ว่ามีน้องสาว พอดีน้องสาวมีปัญหาทะเลาะกับพ่อนะครับ ไม่ยอมกลับมาบ้านเลย ออกไปใช้ชีวิตตัวคนเดียวประชดที่บ้านนะ พี่เลยไม่ได้เล่าให้เราฟัง แต่น้องสาวพี่กวีร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะ ลูกค้าที่ร้านโอชอบเยอะเลย ไว้พี่จะไปนะครับ ยังไงพี่รบกวนฝากโอ๊ตดูแลเจ้าดอกรักมาหน่อยได้ไหม พี่กวีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอ๊ตจะดูแลน้องสาวพี่กวีให้ค่ะ โอ๊ตว่าโอ๊ตเข้าใจความรู้สึกน้องสาวพี่กวีนะ เรื่องทะเลาะกับที่บ้านเนี่ย โอ๊ตก็เคยค่ะ ยังไงรบกวนโอ๊ตหน่อยนะครับ ได้ค่ะสำหรับพี่กวี โอ๊ตยินดีช่วยทุกเรื่องอยู่แล้ว Yeah, feelings are definitely still there เดี๋ยวโอ๊ต for ขอตัว both ก่ of อนนะ them. คะ Like, even the way that he talks to her is very different. He's so awkward with Pam because I think he likes Pam, but I think he's literally desperate to find some kind of rebound because I think whatever happened with him and Oat was so hurtful that for both of them that he's just afraid to just touch that again ever. You know, like it was honestly probably quite the effort for him to even go in there into her bar again and see her. It just felt like there was just so much energy, so much heaviness between them. I definitely get ต้อง it. ไปแล้ว ไปก่อนนะคะ And obviously Second she's couple. clocking all of this, all the vibes for her spy mission. พี่กวีกับคุณโอ๊ตเนี่ยรู้จักกันได้ไงเหรอคะ ดูสนิทกันนะคะ Is he gonna tell the truth that they used to date? คือจริงๆแล้ว พี่กับโอ๊ตเราเคยถูก Ah. ที่บ้านจัดให้มาตัวด้วยกันนะครับ Okay, so she was the one that was เราเคยคบกันอยู่ arranged. ช่วงหนึ่ง เราทำไมถึงเลิกกันล่ะคะ ก็คงรู้สึกว่าเป็นพี่น้องกันสบายใจมากกว่ามั้งครับ เรารีบไปกันดีกว่านะคะ No, something else. Yeah, I'm Something down. else was happening there. It wasn't just that. He's hiding something else. Not like malicious, but like something happened. Because otherwise, he wouldn't have come to her and apologized for how things ended with them. But maybe the answer is simply that exactly that they didn't feel like they were suitable. Because even though, you know, whatever, their parents wanted to have them marry, ultimately they didn't feel anything for each other, but maybe it still ended like really badly. Like maybe both their parents were like, you know, really psycho about it, really irate about them deciding not to marry. I guess it could go that way. พี่เอก That มีอะไรให้ทำอีกปะ route. ให้นับสต็อกไหม ไอ้รัก วันนี้วันหยุดจู่ๆมาขอทำงาน แล้วขยันผิดปกติ เป็นไรเนี่ย Trying to get her Tabula. mind off of things. อยู่ห้องไม่มีอะไรทำอะ ไหนแกมีเรื่องอะไร ลองเหล่ามาให้ฉันฟังหน่อยดิ เปล่า ไม่มีอะไรอะ เปล่า ที่แปลว่ามีอะดิ ไม่มี ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับค่ะ ดอกรัก Boop. พี่แพมมาหาใครคะ โอ้ยไอ้นี่ก็ถามแปลกๆ Right? เขาก็มาหาแกไง พี่แพมคะขอโทษแทนเพื่อน Awkward ด้วย as นะคะ hell. มันสติไม่ดีค่ะ เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่สบายเหรอ เปล่าค่ะ วันนี้พี่ไปกินข้าวกับพี่กวีมา อ๋อ รักรู้แล้วค่ะ You don't need to report your พี่แพ relationship ม to me. มีอะไรหรือเปล่า But I mean, I คะ know she has to because she's พี่บังเอิญ spying. เจอแฟนเก่าพี่กวีอ่ะ เจ้าของบาร์ที่รักไปทำงาน หมายถึงพี่โอ๊ต เจ้าของร้านริมเฮ้าส์เหรอคะ อืมนี่รักไม่รู้หรอว่าพี่กวีกับคุณโอ๊ตเคยคบกันน่ะ
รักก็เพิ่งรู้ ตอนที่แพมบอกนี่แหละค่ะ Sorry, you guys. ไหนรักเคยบอกพี่ว่าพี่กวีบอกรักแทบทุกเรื่องไง นั่นดิทำไมเรื่องนี้ไม่เล่าให้ฟัง แต่รักเองก็ไม่ได้บอกพี่กวีนี่ เรื่องที่รักไปร้องเพลงอะ Yeah. Y'all got secrets. ก็ I think Yeah, she's yeah. trying to figure out if Kawi knew about whatever corruption they're trying to uncover or whatever dastardly deed the hospital or the father did, to see if he like is just a liar, just like his father, and is just keeping his little sister in the dark, or I think it's probably a little bit of both. I don't know if he's necessarily maliciously or overtly involved in whatever happened, but I do think he probably knows a bit more than his little sister. And I wonder if we're going to get that kind of storyline where the reason that the dad isn't like harassing her more is because he promised that he would stay and, you know, be obedient and do the hospital thing and all that. That doesn't necessarily mean that it has to go that way, but I'm just saying. I'm just positing, you know, ideas. I'm just positing ideas, y'all. รักอยากดูแลตัวเองให้ได้อะแล้วก็ไม่อยากให้พี่กวีคอยเป็นห่วงด้วย พี่ก็คิดแบบนั้นแหละ แต่ระวังพี่กวีจะงอนเอานะ เขาดูไม่สบายใจมากเลยอะที่รู้ว่าเราไปทำงานเพิ่ม เอ้าแปลว่าพี่กวีรู้เรื่องหมดแล้วเหรอคะ นี่ฝากคุณโอ๊ตเขาดูแลเราซะเสร็จสับเลยอะ นี้ไงรักถึงไม่อยากบอกอะแต่คนอย่างพี่โอ๊ตเนี่ยนะ เคยไปดูตัวกับพี่กวี แถมยังได้คบกันอีก พี่เลยไปลองหาข้อมูลมา เหมือนคุณโอ๊ตเขาจะเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของธุรกิจอสังหาใหญ่ที่เชียงใหม่ อ๋อรักเก็ตละ พ่อเคยบอกว่าอยากเปิดโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ ก็เลยส่งพี่กวีไปดูตัวกับพี่โอ๊ตแน่เลยพ่อขมุดหมัดแย่ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังอะ น่าสงสารพี่กวีนะ ที่ต้องถูกบังคับอะ พ่อก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบบงการชีวิตทุกคนในบ้าน ขนาดเรื่องความรักอะยังเลือกให้เลย Who did he want to marry you แล้วอย่าง to? นี้พ่อของรักจะยอมรับพี่ได้เหรอ พี่ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่จริงนะคะพี่แพม พี่แพมอะมีดีเยอะจะตาย ถ้าใครได้รู้จักพี่แพมจริงๆอะรับรองหลงเสน่ห์กันทุกคน ขอโทษค่ะ All these sound effects. They're not abrasive though, so, you know, I'm all good. Oh, girl. Try. อยากคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ Oh, buddy. The way they absolutely look like they're having an affair. คนอ่อนโยนอย่างพี่แพม ใครเห็นก็ต้องรักค่ะ Everybody in the background like, what is the vibe over there? Yeah, somebody gonna have to back up. Oh, I just saw on the window art house. Did I notice it before? I might have. ยังไง
มาม่าโอเคสควิดอิงสักเกมไหม Everybody's like, what was that, ma'am? ทุกคนเป็นอะไรกันอะทำไมมองรักแบบนั้น ไอ้ละพี่ว่าแกมีเรื่องต้องอธิบายนะ เรื่องอะไรเหรอ ระหว่างแกกับคุณแพมนี่ยังไงเนี่ย ไม่มีอะไรสักหน่อย ไม่มีอะไรก็บ้าละ Right, girl? Sorry, Try to look kaya man more tapuan convincing, please. ตะโกนอะไรของแกวะ ก็ตะโกนว่า แกชอบพี่แพมไง นี่ทุกคนดูออกกันหมดเลยเหรอ Baby, everybody can, including Pam, probably. ก็ได้ รักชอบพี่แพม แล้วแกจะบอกคุณแพมเขาไหม Hell no. จะบอกได้ไง พี่แพมเขาคบกับพี่กวีอยู่นะ เก็บเอาไว้แบบนี้แหละ ไอ้ละฟังพี่นะ ในฐานะที่พี่เนี่ย เป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องความรักมาก่อน จะด่าอะไรรัก ก็ด่ามาเลย รักรับได้หมด พี่แค่จะบอกว่า คุณแพมเนี่ยเขาดูชอบแก มากกว่าชอบพี่ชายแกนะ พี่เอกพูดอะไรของพี่เนี่ย That's also obvious. ก็ These แต่ two แก are not แต่นัชชา hiding บอกว่าสาย nothing. ตาแกมันตะโกนใช่ปะ Only พี่ Kawi ว่า is ภาษา clueless. กายของคุณแพมอะ Yeah, it's more like a ก็ตะโก lover นชั than ด a เจนเหมือนกัน friend. ก็ชอบแก พี่เอกมั่วละ คนอย่างพี่แพมเนี่ยนะ จะมาชอบรักทำไม อีกอย่าง รักทำแบบนี้กับพี่กวีไม่ได้ รักสัญญา ว่ารักจะตัดใจจากพี่แพมให้ได้ แต่แกเจอพี่แพมก่อนพี่กวีไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะ ว่าแกชอบคุณแพมเขามาก่อนอะ So, pretty much at first sight, probably. Yep. And then she helped her brother get with her, seemingly in her. She obviously, it's such a conundrum because no matter what Pam feels, she's still going for her revenge thing. So she's just อ้าวพี่กวี never gonna resolve itself until ที่ the แกไป whole ทำงาน truth ร้อง is เพลง out. ที่บาร์ตอนกลางคืนทำไมไม่เห็นบอกพี่เลย Okay. ก็พอรู้ว่าถ้าพี่กวีรู้ พี่กวีจะเป็นห่วงแบบนี้ไง ปกติแกก็ทำงานเยอะอยู่แล้วนะรัก I'm so sorry, you guys. I am struggling. Like, I'm trying to, like, drink liquid so that my throat will clear, but no. Whew. And it was storming today, too, so the humidity is, like, getting to me. ถ้าแกอยากหาเงินเพิ่มแกบอกพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ช่วย รักไหวหน้า แล้วมันก็เป็นสิ่งที่รักอยากทำด้วย พี่กวีไม่ต้องห่วงน้องหรอก ห่วงพี่แพมดีกว่า ว่าจะทำไงให้พ่อยอมรับพี่เขาอะ พี่ก็เครียดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันอะไม่รู้ว่าต้องทำไง I mean, hard to make your dad not an asshole. แต่พี่กวีก็ไม่เล่าเรื่องพี่โอ๊ตให้ฟังเลยนะ Cat hair ตัวเอ everywhere. งก็มีความลับเหมือนกันนั่นแหละ all
เรื่องบางเรื่องผมไม่น่าเล่าให้ใครฟังนี่ Like what? ทำไมอ่ะ พี่กุยไปทำอะไรไว้เหรอ กวีเคยคบกับโอ๊ตเจ้าของบาร์ค็อกเทลชื่อริมเฮาค่ะ แต่สองคนนั้น ก็คบกันเพราะถูกครอบครัวบังคับให้ดูตัว กวีก็ไม่ต่างอะไรกับหมากตัวหนึ่งที่ถูกพ่อของเขาวางเอาไว้ แล้วใช้งานเพื่อผลประโยชน์ด้านธุรกิจของตัวเอง แล้วเมื่อไหร่เธอจะได้ไปบ้านพวกมัน น่าจะใช้เวลามากกว่าที่คิดค่ะ พ่อกับแม่กวีคงไม่ยอมรับแพมง่ายๆ แล้วคนน้องล่ะ เธอบอกว่าคนน้องไม่ถูกกับพ่อกับแม่ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ล่ะ To do what? ปั่นให้มันสร้างเรื่องอะไรสักอย่าง ทำยังไงก็ได้ เธอต้องทำลายความสุขของครอบครัวนั้นให้ได้ I don't think they that happy in the first place. I think you're overestimating the happiness in that home. พี่เลยเนี่ยคะ มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรอคะ ดอกรักเขาดูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย อย่าบอกนะ ว่าเธอเริ่มใจอ่อน There better be some dead people in their closet or something like that, like in terms of skeletons, like because her going this hard and it ain't some dead people involved. I just, oof, girl. ว่าใครที่ทำให้พวกเราต้องอยู่ตรงนี้ ใครคือศัตรูของเรา เธออย่าไปใจอ่อนให้กับคนครอบครัวนี้ คนบ้านเนี้ยสันดานมันก็เหมือนกันหมด Based on what evidence, ma'am? ภายใต้ฉากหน้าที่ดูเป็นคนดี แต่ก็ต้องทำร้ายคนอื่นไปทั่ว เธอเองก็เป็นเหยื่อของพวกมันนะแพม I don't doubt that the family or the business or the hospital did some fuck shit, but I guess it's just because I don't believe in visiting the sins of a father upon the sons, shall we say? It's just, you know, acknowledging that they are privileged, sure, but blaming them for the actions of their parents is มา goofy. ทำอะไรแต่เช้าเลยคะ พี่จะไปส่งแพมที่คณะไงครับ Whoop, got out on her own. She is not letting this วันหลัง man พี่ be ก a วีไม่ต้องมา gentleman ส่งแพม at ก็ได้นะ all. คะแพมเกรงใจ ก็พี่อยากมาส่งแฟนนี่คะ Oof. It's like a gut punch every time he says that. ไม่ทันแล้วค่ะ I feel so bad because so far he seems to be a stand-up guy for the most part, other than the lying about the art thing. You know. Yeah. พี่ขอโทษ แพมโอเคปะครับ แพมไปเรียนก่อนนะคะ Anyway, he seems like a stand-up guy other than the line about the art thing. But that may be, you know, precursor to worse things that he's done. So who knows? ตื่นพี่ Can't trust a single man, y'all. Like, I'm kidding. A little bit. ใจจริง But a little bit kidding. มีเจ้าของร้านแบบนี้ สะกิดสักหน่อยไหม ไม่ถึงเอามือสะกิดให้ตื่นนะ ใช้มือสะกิด Because just when we think he's super nice, suddenly นี่เจ้าของร้าน we นะ gonna find out that he right there along with his father. เห็นบ่นว่าเมื่อคืนวาดรูปกับเช้า
เนี่ยนะเรียกว่าลูก ก็พวกเราอาจจะเข้าไม่ถึงไง หาทางเข้าไม่เจอเลย Ooh. อ้าวพี่โอ๊ต ร้านอาร์ตร้านยินดีต้อนรับครับ Oh, they finally said the วันนี้ name. รับอะไรดีครับคุณโอ๊ต Yes. Okay. ร้านของเราเนี่ยนอกจากกาแฟและชาอร่อย The แล้ way ว he's on ยังมีงาน autopilot. ศิลปะสวยๆให้คุณโอ๊ตได้ดูและศึกษาด้วยนะครับ รับเป็นแค่กาแฟดีกว่าค่ะ ดอกรัก อเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วหนึ่ง ได้ค่ะ พี่เอกคะ ครับ ถ้าโอ๊ตจะขอคุยกับดอกรักหน่อยได้ไหมคะ ได้สิครับ ถ้ามันทำให้คุณโอ๊ตอยู่ในร้านผมนานๆ ผมยินดีเลยครับ Okay. Awkward. The way this cafe exists just to be a social location for Doknak is hilarious, by the way. พวกหนูไปทำงานแน่ ถ้าพี่เอารูปแอปสแต็กของพี่ไปเก็บก่อนเนี่ย เก็บทำไมวะ ลูกออกจะสวย ไว้เนี่ยแหละ กาแฟค่ะ ขอบใจนะ พี่โอ๊ตมีอะไรอยากคุยกับรักเหรอคะ ก็เรื่องที่เราเป็นน้องสาวพี่กวี เป็นคนในตระกูลจิตตารักไง ทำไมเหรอคะ หรือว่าพี่โอ๊ตไม่อยากให้รักทำงานที่ร้านแล้ว เปล่า เราร้องเพลงได้ปกติเลย พี่แค่อยากมาได้ยินกับตัวเองว่าทำไมถึงมาทำงานแบบนี้ แล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะกลับบ้าน พี่โอ๊ต Yeah. Yeah, but Why is I'm it like, your huh? business? ก็เพราะพี่เป็นห่วงเราไง แต่พี่ชอบนะ ที่เรากล้าทำอะไรแบบนี้โคตรโดนใจเลยอะ I mean, I guess. Ooh, not jelly. The way she ran over, you heard her footsteps clacking over. มือนี่แบบนี้ทุกคน Dutch Mill 4-in-1 Microactive ประโยชน์เยอะ So I gotta check. I พี่แค่ gotta อยากมา check ได้ the ยินกับตัวเอง recording, ว่า man. ทำไมถึงมา Oh, ทำงานแบ we're บ gonna นี้ see how she saw. แล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะกลับบ้าน พี่โอ๊ตอยากรู้ไปทำไมเหรอคะ ก็เพราะพี่เป็นห่วงเราไง แต่พี่ชอบนะ ที่เรากล้าทำอะไรแบบนี้ Yeah, she's โคตร so โดนใจเลย offended that she dared to touch her. คุณแพมจับมือโอ๊ตแบบนี้ หรือว่า โทษทีค่ะ แพมไม่ได้ตั้งใจ But she's still doing it. เป็นคุณหมอนี่มือนิ่มแบบนี้ทุกคนไหมคะเนี่ย Not flirting. ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆ มือต้องสะอาดค่ะ ช่วยปล่อยปูแพมด้วยค่ะ แต่คุณแพมเป็นคนจับมือโอ๊ตก่อนเองนะคะ เล่นจับมือกันเหรอคะ รักจับด้วยสิ ไปจับมือพี่เขาทำไมไม่จับมือพี่อะ Yeah, what's going on with that? ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ โอ๊ตแค่ล้อเล่นเฉยๆอะค่ะ คุณแพมไม่โกรธเนอะ แพมไม่โกรธหรอกค่ะ You seem upset, แล้วนี่ ma'am. คุยอะไรกันอยู่เหรอรักคือพี่ขอนั่งด้วยนะ No! This stink guy is crazy! Yo! The way she's not even trying to pretend like she's just friends. โอ๊ตแค่มาคุยกับ This ดอกรัก is เรื่องที่เรา so คุยคนเดียว funny, ไม่ยอมกลับ y'all. บ้านเนี่ยแหละค่ะ พี่โอ๊ตอย่าบอกนะว่าพี่กวีขอให้ช่วยอะ เปล่า พี่มาของพี่เองเนี่ยแหละ แล้วเพราะอะไรเหรอคะ ถึงต้องมาคุยกับดอกรัก Yeah. โอ๊ตแค่เป็นห่วงดอกรักอะค่ะ โอ๊ตไม่อยากให้น้องต้องเสียใจเหมือนกับโอ๊ต How'd you have regrets? คุณโอ๊ตเคยเสียใจเรื่องอะไรเหรอคะ อืม ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น ตอนที่พี่กวีคบกับพี่โอ๊ตหรือเปล่าคะ
พี่กวีบอกว่าตอนคบกับพี่โอ๊ตพี่กวีเคยทำให้พี่โอ๊ตกับครอบครัวทะเลาะกัน What happened? พี่กวีพูดแบบนั้นเหรอ ค่ะ ดูรู้สึกผิดมากด้วย พี่กวีไม่ผิดหรอก คุณแพมไม่ต้องกังวลนะคะ พี่กวีเป็นคนดีค่ะ ดีที่สุดเท่าที่โอ๊ตเคยเจอมาเลย Oh yeah, they definitely have feelings for แล้ว each ทำไม other. ถึงเลิกกันล่ะ But คะ the reason they broke up hasบอก got ได้ to หรือ be เปล่า because of their families, or they didn't want to be เพราะ used ว่า or something. พี่กวีรู้ว่าโอ๊ตไม่ได้ชอบผู้ชายมั้งคะ Oh, เลยบอกเลิก that. โอ๊ต Ah, okay. She was like, see, I was getting energy, but I thought she was just going to end up being bisexual. So I was like, oh, okay, all right, bi queen. In my mind, I was like, oh, okay. But no, she's a whole lesbian. Okay, got it. พี่โอ๊ต Never ชอบผู้หญิง mind. เหรอคะ I'll stop shipping them. ใช่ Because I was a little bit shipping her and the brother, but, you know, we'll let it go. แล้วดอกรักอ่ะ ชอบผู้หญิงหรือเปล่า Uh-oh. It's her looking over. รักขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ The way that wasn't a no or a yes. เป็นไรไหม เจ็บนิดหน่อยค่ะ This is a mess. Not this man having zero gaydar. Not his type being lesbians. Oh, that's killer, bro. Yo, I need him to turn out to be gay. like, because he needs to stop being attracted to lesbians. Like, not him being the lesbian whisperer. Like, twice is crazy, y'all. Twice in a row is crazy work. พี่ขอโทษนะ Once ไม่ is น่าไป like, ถาม you know แบบ what? นั้นเลย Sometimes it happens. But twice? Oh โอ๊ต my ขับมาส่ง god. พี่โอ๊ตไม่ต้องขอบคุณหรอก พี่เป็นคนทำให้เราเป็นแบบนี้ He needs to give up พี่ on ชอบสิ women แล้ว altogether. นี่ห้องอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ขึ้นไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะคุณโอ๊ต เดี๋ยวแพมไปส่งรักเอง แพมรู้ว่าห้องดอกรักอยู่ชั้นไหน คุณโอ๊ตไม่ The ต้อง way รีบกลับ she บ้าน is หรอกค่ะ marking her territory is hilarious. เออ And ใช่ obviously, she's Really clocking got it. all of this. โอเค งั้นโอ๊ตฝากดูแลดอกรักด้วยนะคะคุณแพม นี่เห็นว่าเป็นคุณแพมนะเนี่ย โอ๊ตเลยยอมให้ไปส่งน้อง ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะรักเข้ากัน งั้นรักไปนะคะ ขอบคุณค่ะ This was the funniest sequence of this show, bar none. She's like, oh my god, this man has found another ไม่ lesbian. เป็นไรพี่ทำเดี๋ยวรักให้เองก็ได้ อยู่นิ่งๆเลยเราอะ Do we think, okay, serious though, do we think the reason that he's like subconsciously attracted to lesbians is because he knows they're unattainable and therefore it's not going to happen? Is that it? Like, why has it happened twice? Again, this is a story. That means that they wrote it to happen twice. They didn't have to write it like that. They wrote it to happen twice, which means that it has meaning. At least as far as I would probably write it. It has meaning that that he was attracted to and wanted to date or liked, fell in love with, whatever you want to call it. 2 women and both of them turned out to be lesbians. Crazy. Crazy work. What do we think that means for his character? Why does he keep accidentally falling for lesbians? ที่แพม ไม่ กดอะไรเราหรือเปล่า Yeah, what's happening, ma'am?
Why are you acting all aggro in front of my friend and my Sure, boss? พี่แพมดูโมโหอ่ะ ก็รักเจ็บตัวต่อหน้าพี่อีกแล้วอะไม่ทำอะไรไม่ระวังเลย Nice deflection. แล้วขอโทษ พี่ไม่ระวังตัว พี่แพมอย่าโกรธรักเลยนะ ไหนบอกชอบเวลาพี่ดุไงทำไมคราวนี้ไม่ยิ้มแล้วอะ ก็พอโดนดุจริงๆ มันก็น่ากลัวนะ พี่แพมอ่ะ Yeah, you're very intense. เสร็จแล้ว This gonna be a mess, y'all. The way she always looks a little bit like a kicked puppy. Like, look at that. Look at that look. Like, she looks like so hurt. Like, she just, I don't know, a little pitiful. It's the longing, y'all. It's that lesbian longing. รักปวดท้องอ่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ มาเดี๋ยวพี่พาไป ไม่เป็นไร อยู่แค่นี้เองรักไปเองได้ It's hard, huh? You're struggling. She knows she's been acting wild today, but she don't know what to do with it, given her mission. Good, not helping her clean up. Fidgeting. The way she's doing the same thing that Doc did at the store, but she's doing it in Doc's home. Oh yeah, she's an artist. Oh yeah, she's discovering that she's an artist. That's right. Now she knows. Yeah, she knows that cartoon style. ทำไมถึงเหมือนที่พี่กวีวาดเลยอะ Indeed, why? Baby girl, she's a whole artist. It's just gonna be, it's gonna eventually just be a bunch of pictures of her, yeah. But she's probably gonna feel some kind of way about them lying. Her art style is super cute. It's very classic, you know, anime style, animation style, but it's really cute.
So what is she gonna do with this information? Did she draw that in the 10 seconds from the door to the couch? Did that not just happen today? And did she not go home with her? When did she draw that? When did she draw that, y'all? That literally just happened like half an hour ago.พี่แพม ทั้ง She's หมดนี่ crying. รักเป็นคนวาดเหรอ She's really upset that you guys lied to her. รัก คนที่วาดโปสการ์ดให้พี่ไม่ใช่พี่กวี แต่เป็นรักเหรอ พี่แพม This is a mess. รักขอโทษ Honestly, I wasn't expecting this to get exposed this early on. I thought we'd at least wait until like เรา episode เคย 5 or ได้ยิน something. ว่าพ่อ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บีโป้กัมมี่บีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อย ทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกชอบภาพในโปสการ์ดมากกว่าเดิมนะ Because they were drawn by your ความรู้สึกแบบ crush. นี้ มันคืออะไรอะทำไมใจสั่นแบบนี้ นี่เราเป็นอะไร So she's definitely not aware that she's... Well, maybe she might be aware that she's a lesbian, but I feel like she's not aware that she's a lesbian and that she's, you know, drawn to that because she likes her. Yindi ต้อนรับครับ สวัสดีค่ะพี่แพม วันนี้สนใจรับเป็นอะไรดีคะ ขออเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ Yep. She take off work today because she was so upset. สนใจรับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ โอเค สักครู่นะคะ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณแพม The way they all know what she's there for อ๋อ and not saying เขา anything. มาตั้งแต่เช้าแล้วอะ Hilarious. บอกว่าเจ็บขามาไม่ไหว You gotta tell Kawi though. I mean, I know she can't think about him right now, but you gotta tell him that she knows now. Or are they gonna keep it a secret just between them?
So she'll have a secret on both sides. Oh, is this the Hey Miss Girl? Yeah. The way she always looks kind of like a snake when she walks up on this girl. The one eyebrow lift, everything. Like, ma'am, be serious. You do not look comforting or sweet or anything like that. ค่ะ รักมาตั้งแต่เด็กแล้ว Yep, she's like, oh, tell me more about that. พี่เองก็มาที่นี่บ่อยเหมือนกัน I love this face because she's just like, I don't want to talk to you. Why are you here? I'm trying to be sad alone. พี่ชอบมานั่งดูครอบครัวคนอื่น เขามาเดินเล่นพักผ่อนกันที่สวนนี้ มันดูมีความสุขดี พี่โอเคหรือเปล่าคะ ถ้ามีอะไรอยากพูดให้รักฟังได้นะคะ พี่พูดได้จริงๆเหรอ แล้วถ้าพี่พูดไปน้องจะรับได้เหรอ All right, ถ้า well, รัก let's ช่วย hear รัก it. ฟังได้รักก็อยากช่วยค่ะ Not the sincerity actually touching her. Everybody's hard until they see those eyes, huh? Those sweet doe eyes, those comforting. This is a woman who knows how to be comforting. Like I said, she knows how to be really sweet and actually seem like she cares about you. Look at that. พี่ไม่เป็นไร Genuine kindness disarming her. ค่ะ งั้นพี่ไม่รบกวน About to นะ fuck around and find a bestie. Like, look at this. Does she even have? Well, I guess she has her friends at at work. Sorry, in my mind, I always separate work from like personal. So I'm not. I don't want to say I'm not friends with people at work, but it's different, right? They're work friends, not friends. You know, it's different. Not about to down this wine. Let it breathe, girl. Just drink the bottle. You know you're gonna. Yeah, obviously she lost her family due to the hospital or the dad. Everyone, or just mom and dad, or just mom, or just dad, or did she have any siblings? What happened? Okay, mom. At least mom. Now her resolve has hardened. กวีดอกรักไปลูกแม่รออยู่ ไปแล้ว So she's remembering กิน them. ไอติมมิ้นท์ ใครอยากกินไอติมยกมือขึ้น Oh, buddy. Is she a bastard child? Is she like the child of somebody's affair? Or
maybe not even an affair, but like a previous family and he abandoned his old family. That's a thing that happens. They get a divorce and get a new family and just, leave their old family in the dust. เอามี One of หนึ่ those งเหรอ things. ปล่อยแม่ โอ้โห Because That's that's gonna what be amazing. this is looking like. หนูกินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีครับ Yeah, it's looking like, ooh, girl. Oh, yeah. Because I don't think have we seen the mom yet? I can't remember. I have to. หนูจะแก้แค้นมันให้ได้ มันต้องได้รับผลกรรมที่ทำกับเรา Okay. This is almost over, so I'll save my thoughts for after. รัก พี่ว่าพอก่อนไหม เราดื่มไปเยอะแล้วนะ เราเคยได้ยินว่าพอคนเราเมา เราจะลืมเรื่องที่อยากลืมได้ จริงปะ มันก็แล้วแต่คน Yeah. แต่ถ้าลืม It's temporary. Well, You hopefully remember it that's the fun. next day, for the most part. แถมบางทีมันอาจจะทำให้เราจำได้ชัดยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะ แล้วเราไปทำอะไรมา Yeah, what's up? โกหก คนที่ไม่อยากไปโกหกเขาเลย แต่ถ้าไม่โกหก คนที่เรารัก ก็จะผิดหวัง รักพูดอะไรพี่ไม่รู้เรื่อง Was that an in-house brew? Because it has the Rim House ขอเบรก label ขวดค่ะ as well. They might have said that in a previous episode that she does her own home brews, and I may not have remembered it, so that's fair.พี่โอ๊ตเราขอไปเข้าห้องน้ำแบบ Oh, is she gonna pick up, and then she's just Pam's gonna get like crazy jealous? Did she drink all of them bottles? Oh my god. And she is not large. She's a tiny คื girl. อพี่จะบอกว่า ฮัลโหลค่ะคุณแพม นี่โอ๊ตเองนะคะ แล้วดอกรักล่ะคะ ดอกรักอยู่ที่ร้านโอ๊ตค่ะ ตอนนี้น้องเขามาไม่รู้เรื่องเลย Yeah, can you take her home? เดี๋ยวแพมรีบไปค่ะ Oh, that's so many beers. Oh my god. นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูน้องเขาเครียดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ตเองก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ดื่มไปเยอะมาก ห้ามก็ไม่ฟัง นักนี่พี่เองนะ ดอกรัก พี่แพมอีกแล้วเหรอ พี่เองอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปลุกไหวไหมกอดคอพี่ไปนะลุกไหวไหมค่อยๆนะ1 2 3
ถึงเมาขนาดนี้เนี่ยฮะ And you know Oat is seeing all this. เราขอโทษนะพี่แพมเราขอโทษที่เราโกหกอะแต่เราก็ต้องทำเพราะเราก็รักพี่กวีเหมือนกันนะ ใจเย็นนะรักใจเย็นนะ พี่แพมจะโกรธเราก็ได้ This is so like she's standing there though. You know what? Valid. She said, "I'm gonna be all up in this shit." I personally probably would have left the area. Me personally. But I also am uncomfortable with like being in other people's business like this. So, you know, that's just me. But she's just like, no, this is my bar. And that's my ex. And my almost ex-sister-in-law. So, this involves me actually. แต่อย่าโกรธพี่กวีเลยนะเราขอร้องอะพี่กวีเขารักพี่แพมมากๆจริงๆอะเราไม่อยากทำให้พี่กวีกับพี่แพมเสียใจเลยอะเราขอโทษนะพี่แพมขอโทษที่โกหกเราขอโทษนะ You just gotta tell her I forgive you. ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเลย She's like, oh my god. She said, oh Lord. Because she can see the vibes. The way we're all oat right now. Like. Oh. พี่จะทำไงกับเราดีเนี่ย Yeah, what you gonna do? What you gonna do about this girl? พี่แพม She should be on her side anyway, in case she throws up. พี่แพมเราขอโทษที่รักชอบพี่แพมอะ Drunken ถ้า confession. ได้เจอกันเร็วกว่านี้ ถ้าพี่แพมกับพี่กวีไม่เคยเจอกัน She definitely would have confessed. อ้าวคุณหมอ จะกลับแล้วเหรอ This คะ guy just taking L after L. ใกล้แล้วครับ งั้นขอตัวก่อนนะคะ Now I'm about to call. Which one he calling? His sister? Or his girlfriend? เราขอโทษอะที่เรารู้สึกกับพี่แพมแบบนี้อะอย่าเกลียดรักเลยนะ ได้ไหมอะพี่แพมจะไม่พูดอะไรกับหลักหน่อยเหรอ จะด่าหลักก็ได้ ตีหลักก็ได้อะ She แต่ ain't อย่า gonna นิ่ง do ไป none of แบบ that. นี้ได้ไหมอะ Not forehead to the tit. Jeez. She went full headbutt. Oh, she's kissing her.
Don't kiss drunk people. Always gotta remind you, this is a fictional show. But in real life, don't kiss drunk people. Unless you're in an established relationship. We're entering our messy arc. This music, by the way, is hitting. They did an incredible job scoring this moment. Feels just as epic and grand as you would want it to be for a first kiss. Whew, that was a great episode, y'all. That was a great episode. Oh man, they got so entangled with each other, and they're just like they have this obvious natural draw towards one another, and they can feel it, and even though they may not have fully, like, I think on Pam's side, she may not have fully conceptualized how much she was attracted to Doc. You know, obviously over the course of this and finding out that she's the one who actually did the artwork, because she really felt like a real attraction to the artwork part. And then finding out that it was this girl who she clearly has been building an emotional connection with, like, just made her finally, not just admit or verbalize how she was feeling, but truly act on it, it's only been 3 episodes, you guys, but they've done a good job with the tension and the building attraction and the angst of, oh, I'm doing this revenge mission, but also I'm in love with the person that I'm kind of sort of getting a revenge against, Yeah, no, this is good. And then obviously the tension about her lying about the art has been building for a while too, and her secret crush too. So it just kind of really exploded at the end of this episode for both of them. You just couldn't help it, totally valid. I just got such a kick out of Oat witnessing all, not just Oat, but also the people at the shop, all witnessing the goofy behavior between these two. That made it so obvious how they felt. Like, who were they kidding? Who were they kidding, y'all? Oh my goodness. We got a little bit more information as well on the other girl whose name I don't know. Sorry, I don't know your name, ma'am. But the revenge girl. It has something to do with her childhood trauma, having to do with her mom as well. Maybe her mom died when she was a kid. Or one of my theories was that she's the long lost sister of them, and she was abandoned, when he abandoned his old family or something for a new one. Maybe one, like, what if we find out that the hospital is actually like the mom's hospital, or the mom's family hospital, and that he abandoned his wife and child in order to pursue this richer, more connected woman in order to gain the hospital or get some kind of business advantage, something like that. Or maybe it is his hospital, but it was a failing hospital or something like that, and so he chose to marry somebody for their money or their connections or whatever to revive the hospital, and just tossed his old family aside or something like that. Is that where we're gonna find out? Because that's what it low-key kind of feels like when she was, standing there looking at them being a happy family and just feeling really upset and bitter about it, even when she was a kid.
and maybe like her mom, like died in the meantime due to maybe an illness or something like that, or an accident, and they were left, and she was left orphaned. Yeah, I could see that being the reason that she's so specifically angry with the idea of them being happy, you know, or her belief that they're happy. Because let's be honest, that family is not happy. Like, they are not a happy family. It is not a happy home. She is definitely overestimating it, how good their home life is. Now, they don't have, when, you know, obviously she's not living at home anymore, but when she was living at home, they don't have monetary issues, but everything else that could be wrong about a family, probably they're experiencing. Yeah, so, but, you know, them's the breaks when it comes to revenge. Like, revenge stories, some of them, not all of them, but some of them, you know, are often with characters trying to get revenge who are kind of self-centered, a little bit self-centered. Not all of them, like I said, not all of them are like that, but it definitely feels a little bit like this. Like, she's lying to herself about their state of being with these kids and their parents, and how their relationships are working out. Like, she's so dogmatic and stuck on her own idea of her own idealized, you know, image of what their family is, that she's just ignoring the reality, you know, that has been repeatedly told to her. Like, hey, I don't think either of these kids get along with their dad. Like, I feel like there's a lot of things that are happening with their family that's unexplained, but they clearly don't get along. Like, how many times is she gonna sit there and say, I learned this new fact that proves how much they don't get along with their dad, and then the other girl's gonna turn around and say, I bet that's a mask, I bet that's a lie, the truth will out. And it's like, there's no reason not to believe what the intel that she's bringing back, given that they don't know that she's a spy. You know, like, there's no reason to doubt her word. I guess other than she has a clear crush on your girl. But even that, just, I don't know, like, it still feels like a flimsy excuse to, like, so, you know, stand 10 toes down on the idea that they're all evil. Like, that's a bit simplistic, ma'am. But, you know, you kind of have to do that. You have to, when you have, like, some kind of revenge target like this, you have to dehumanize the other person. Otherwise, your vengeance becomes more, and your emotions about your vengeance becomes more complicated and harder to go through with. That doesn't necessarily mean it's impossible, and it doesn't necessarily mean you should stop if it's a really justified revenge. But in this case, I don't know if it's justified for, at the very least, for the kids. Maybe for the parents, maybe for the hospital, but I don't know if these kids deserve to be, you know, targeted like this and used and exploited, etc. You know, I feel like you're going a bit too far, ma'am. And so does Pam. Pam feels that way too. Which is, of course, heightening her angst, which probably is heightening the, you know, taboo nature of her being in love with the girl who she's, you know, targeting and spying on. There's a thrill aspect to it. I'm thinking. It doesn't necessarily mean that that's all there is to it, but I think that's probably making it spicier for her. Certainly making it spicy for me. So. No, this is a great episode. I really enjoyed it. All right. I don't have too. Oh, I didn't talk. Well, I said all kind of what I needed to say about your boy and his, you know, his penchant for lesbians. But I just thought that was so funny. Like, this dude is just taking L after L. I need him to have a win at some point. At some point, he needs to have a win. Like, I don't care how it happens, whether it's at school, at work, or in his personal life. I need him to have one W. Doesn't have to be romance. That's not what I mean. I just need him to have one W.
Like, oof, ridiculous. Yeah. I think that's everything I want to say for this one. I do have to film some other things, so I'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access and full-length access to other shows that I'm watching. I did mention that I wanted to start Whale Store. So I will be starting that pretty soon. Well, I'm going to film it probably after this and for the rest of the week, but until I catch up. But you guys will probably get the next release with this episode, probably. Yeah, probably this episode, because I want to stay in tandem with us. So I'll release it either third or fourth episode. I might give myself a little breather just because I don't want to overwhelm myself, but I'll probably still release it around the same time. No more than midway through the series, for sure. In terms of other things that I'm watching, I have The Next Prince is wrapping up soon in like 3 weeks, so we're gonna finish that out. I'm caught up, so I'm watching week to week now. And then I'm also filming now Pit Babe Season 2. So Pit Babe Season 2 will replace The Next Prince. Also in the BL world, I am filming Desire, the series, AVO Desire, the other AVO show. I'm thinking about releasing that show and Pit Babe Season 2 at the same time, since they're both technically, Omegaverse shows. So, hey, why not? Although they are very different, Desire, the series, is very traditional Omegaverse story. Very, I don't want to say very traditional because it involves an Enigma and Alpha pairing, but you know what I mean. It's more, they leaned into the Omegaverse aspects in that one, whereas Pit Babe is more about the relationships and the car racing and it's less about the Omegaverse part of it and more about their specific powers and stuff. But I watched the first 3 episodes of Desire, so those are in the bag. It was exactly what I would expect from an adaptation of an Omegaverse Dame. So, what else am I watching? I'm releasing Love Between Fairy and Devil right now. We are going to wrap that up in a few weeks too, probably right around the same time as I wrap up The Next Prince. After Love Between Fairy and Devil, I will be releasing the story of Klinnium Palace. You guys voted on Patreon and on YouTube, and most people wanted to see that next, so that's what's going to be going on Patreon. This is a Patreon. Right now, my C-dramas are Patreon exclusive. I promise you guys, I am working on the cut down versions for YouTube, but I gotta be really safe. So I'm doing a lot of covering and stuff like that, and trying to make sure that I don't get dinged for those, because if I put out 20 till the end of the moon cut down episodes on YouTube, and then all 20 get dinged for copyright, I can immediately lose my channel. So I gotta be careful, which is why I'm starting to edit them. I'm leaving them up on YouTube for a little bit to see if they get dinged for a little while, for at least a few weeks. And then I promise you, I will start to release C-dramas on YouTube if I can. But I'm starting with Till the End of the Moon. If you're interested in it, it's all up on my Patreon, full length. You can watch it there. And then after that, I'm going to follow the same as the release. So after that, it'll be Love Between Fairy and Devil. And then after that, it'll be Story of Klinnium Palace. After Story of Klinnium Palace, I'll have to do another poll. So look forward to that once we get to later this year. That'll probably be, near the end of the year. Given how long, given the rate, because I'm trying to do
at least on Patreon, I'm trying to do 2 episodes per week for the C-dramas, just because they're so long. You'll probably see on Patreon the story of Kuning Palace wrap up around the end of the year, close to it, and then we'll figure out what's next. I'm filming several C-dramas right now. I'm wrapping up Feud, that C-drama. I watched all of Moonlight Mystique. I'm on a Bailu kick. You know that Bailu is like my second, or she, goes back and forth with Liu Shishi, but Liu Shishi and Bailu are like my 2 favorite C-drama actresses. So, I'm going to always be drawn to their shows. But, so I watched Moonlight Mystique and Feud, and I'm watching Love in Pavilion, starring Liu Shishi as well. I'm telling you, man, once I pick a beautiful woman, I'm going to watch their stuff, even if it's trash. Even if it's trash, y'all, I'm going to watch it. Now, I won't necessarily always record a reaction to everything, so just FYI. But I don't know what I'm going to do after I wrap up. Oh, I'm watching The Prisoner of Beauty. So I'm a little over halfway, or 2/3 of the way, or probably about 2/3 of the way through The Prisoner of Beauty. So I'll be wrapping that up probably in about 3 weeks in terms of filming. You guys probably won't see that until it goes up on a poll and you pick it. And then after that, I don't know, I'll probably do a Dream Within a Dream or something like that. Will I ever get back around to watching My Journey to You? Maybe. Oh yeah, and the new Esther Yu one, the one where she's in like a video game, Love Game in Eastern Game, Eastern Love Game, something like that. That one, Love Match in Eastern Game, something like that. I do have to watch that one, so I'll record that. And what's his name? Dushi? Isn't he in that one? Isn't he her leading man in that? So I think it's a short one though, like 36 episodes, something like that. 32 episodes, I think. So yeah. So I have a few things that I want to watch, and you guys can look forward to a bunch of stuff. So all right, I will see you guys in the next one. Bye. Whatever, all this happened, but you long gone, it don't matter.